Fofovi gbedɔ ɖe xɔxɔ ya do wòe ne atisu atigã ke ne le tia. Wedana titɔ aye. Dadavi gbedɔ ɖe xɔ ya do wòe ne atise atigã ke ne le tia la. Wedana titɔ aye. Be fofovi gbedɔ ɖe xɔ ya do wòe ne. You can compare yesterday and today, but you can't compare today and tomorrow. Always remember, out of yesterday and today, you can compare tomorrow. You're welcome to the segment Blemanyao with me, Isaac Mills Adeku. Le egbea mexɔ ame tɔxɛ aɖe ɖe aƒea me yi ke madi be nye kpakpli mía age ɖe blemanya ɖeka eve aɖewo me. Enu yiwo ke dzɔ le blema me, mía ahɛ ɖe ego na mi. Yi ke ame yi ke anɔ gbɔnye le kpɔlixɔ me egbea enye nyɔnu tɔxɛ aɖe eyi ke kpɔ nuteƒe. Mawu yrae eyi ke eƒe agbenɔƒea edzi ɖe edzi kaka ƒe ɖeka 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 hundred. Ei, menye nuvi o. Egbea dada ele aƒea me yi ke mana mɔ dada wòaɖe eɖokui afia mi eƒe ŋkɔ eye ke be mía age ɖe edzeɖoɖoa me kpata. Dada, wòe zɔ va mía gbɔ. Yo, ɖeka miawo le aƒea. Yo, miawoe le edzia? Yo, ɖeka miawo le edzi. Yo. Awo ne nɔ kple mi. Yo la. E, nye nukpɔlawo di be woadze si woƒe ŋkɔ. Ah, ŋkɔe nye nya Ange. Ange. Angelika. Angelika. Dada ƒe ŋkɔe ma wòyɔ ese. Ange ele aƒea me gbea yi ke mía age ɖe eblemanya me. Eye tanya yi ke mía alé ŋku ɖe ŋu egbea eyae nye efiaɖoɖo le eʋe nyigba dzi. Efiaɖoɖo le eʋe nyigba dzi. E, míalé ŋku ɖe eŋuti. Leke woɖona fia? Eye dada ŋutɔ ɖe, efia ƒome wòtsoa? Alo akpa ka wòle ne wɔna? Dada, Papa wòe nye. zɔ. Yo. Mía age ɖe wɔna gbɔ ele yi ke woɖona fia le blema le míaƒe ɣeyiɣi. Ye wò ŋutɔ ɖe efia ƒome nètsoa? Leke wòle? Metso fia ƒome. Ok. Efia ɖoɖo le míawo míaƒe duma. Ale be eyi ke wobe no ɖo tɔ ɖi nya. Woɖoe le ŋutifafa me. Ok. Womeko naɖeke kɔ de zikpui te o. Enya se ma? Naɖeke mekɔ de zikpui te o. Ɖeko woɖoe zi dzi. Ye wodzrae ɖo ƒete do fia be nuwo nɛ. Ale be. Efia be wolia, womede naneke zikpui te o. Efia be le efia ɖo ne woɖo fia, wowɔna nanewo ɖe zikpuia ŋu. Ok. Yi ke be nugbegblẽ ɖeke womeze le nya me se ma. Mi koe. Taflatsi woɖo gba dzi amegbetɔ. Mi se ma ɖa. Wobe ne wo ke wo ke aa ke agbo ako wotso ɖe eƒe afɔ ta. Ok. Agbo yi ke nye alẽtsu. Agbo alẽtsu. Ok. Nya alẽɣi tititi. Wow. Ya wotso ɖe eƒe afɔ ta. Ale be woɖo fia ye wodo nuwo nɛ. Ale be ame yi ke nye nuyitsɔ la woxi gã aɖe ye wokɔkɔ wɔ ɖe edzi. Ale be ye wokɔ ta nu yi ke gblɔm mele fifi la nye metsi o menye ɖevi sue gake ele ŋkunye dzi. Le mía de. Le mía de. Tsivieƒe. Wow. Tsivieƒe ƒe enya ya gblɔm míele le eʋenyigba dzi. Nenye be míeva eʋenyigba dzi ya, mie ema vovovovovo. Ne yi Safa akpɔ mi, Saf Tsivieƒe ƒe nya ya gblɔm míele. Le yi ke woɖo fia le dada ƒe ɣeyiɣi nu wògbɔgblɔ ma ya gblɔm míele. Dada efia be egblɔ nya ɖe be agbo ye tɔ fitafita ye wotso. Ye wotsoe ɖi, wotsoe kɔ ɖe eƒe afɔ dzia? Alo wotsoe kɔ ɖe zikpuia dzi alo leke wowɔ wometsɔe kɔ agboa? ɖe zikpui dzi o. Ok. Leke wowɔ Nye agboa? meyi xɔ me o. Ɖevie menyo. Ok. Nye mede o. Gake ɖe, womewɔ nene numɔ be ɖeke yi ke be nugbegblẽ ɖeke o. Agbo ye wolé ye wotso. Ok. Ye wotso. Ale be hafi wole tsi nɛ, wɔ nu sia nu nɛ. Ale be wodo nuwo nɛ. Eye wodo nuwo nɛa, ale be ame le be ŋgɔ. Ame le be ŋgɔ. Ame woxitɔ la li ya tso woxi. Ale be hafi ye wokplɔe tsa le dua me ƒete hafi wokɔ va ɖo aƒe me. Wow. Ale yi ke woɖo efia Hafi wokɔe va ko zikpui. Wokɔe ɖe zi dzi. Ok. Nenemae nye ewɔna yi wokɔ wɔ ʋu hafi wova kɔe kɔ ɖo ɖe ezikpuia dzi. Zikpuia dzi. Eyi ke woɖoe zikpuia dzia, megbɔna mía age ɖe dada ƒe enya me míalé ŋku ɖe nu ɖeka eve aɖewo yiwo ke eyi dzi elabe edi be yeaƒo nu tso nane ŋu yi ke be nufiti aɖeke meyi dzi le nenem ewɔna me o. Ao. Ta etɔnyetɔwo nɔ mía gbɔ. Dada, eyi ke wokɔ xexia, wokpli tsa dua me vɔ ko wokɔ va ɖo zikpuia dzi hafi ɖe gbeƒãe na edua dza be míaƒe dufia ye ya. Ok, ke efia be ekɔnu aɖe ese ɖe afi ma? Kɔnua? Eyi woɖe zia dzi wɔ nu sia nu ko la, ekɔnua se ɖe fi ma. Gake la, ame edzɔa ŋu tsia ami enɔ gbɔ. Ɛhɛn. Esia ɖa la, ame nɔ ŋuti. Ok. Ke wobe ne woɖo efia ya ɖe, ɖeko woɖoe efia, woɖo tsi ami ne vɔa alo efia teƒenɔla, fiatɔ tsɔ fo numawo ɖe, ya hã woɖoe le gbe ma gbea? Ɛ, woɖo, wotse wonya ɖoe ko la, eŋuti me wotsa la, ye woɖoe kɔ kpe ɖe eŋuti ale be ye wole eŋuti. Ok. Wotia wo be wò la, ewòe nye fia ŋuti me. Ok. Nu bubu ɖeke meli wowɔ na wo tsɔ wo be Woatɔ asi dzi. Ɛ, woatɔ asi dzi be woatɔ asi dzi na mi fia be wobe wowɔ nu yi na wo. A ɖeko wobe miawoe nye fia ŋuti mewo. Fia ŋuti mewo. Ɛhɛ. Ko ale be woawo nye fia ŋuti me. Efia be tsa mi kple nɔa efia yi teƒe ɖea. Ɛhɛ. Ame yi ke anɔ ŋua ayi. Anɔ ŋgɔ nɛ. Ok. Meda akpe Angle egale mía gbɔ le aƒea me yi ke me na ese gɔme be enye nyɔnu aɖe yi ke kpɔ nuteƒe vɔ enuwo tsi etame nɛ yi ke wòle mía gbɔ. Anyo be mía axɔ via ɖo da ɖi akɔ kplɔ mía ɖokui hafi egama ava asu. Nenye be megblɔea ase egɔme. Ange, mekpɔ be tso ɖevi ma lekee nɔnɔmea nɔ? Le yi ke dawo dzi mi, leke nɔnɔmea nɔ ʋuu? Ewɔe Mawu gale agbe ɖe ta no yi ke nègali egbea. Nɔnɔme kawoe yi dzi after fiaɖuƒe nu mawo nèkpɔ ɖi va ɖo ɣeyiɣi aɖe? Nu kawoe yi edzi? Le, le nɔnɔme yi ke, nu yi ke gayi dzi mekpɔa, eyae nye be naneke medzɔ nye vɔ̃ ɖeke le míabe ƒe du me. Okay. Nu yi ke mekpɔ koe nye zadokeli be dodo. Okay. Ya mekpɔ. Ya kpɔ. Akpe mi ele mia gbɔ. Ebe nu yi ke yekpɔ koe nye ezandokeli eya ko yeva kpɔ mamlɛ ƒe. Gake dada medzi be ne eyi ma aɖe fu na mía, míasrɔ̃ nu vi aɖe hã ku ɖe egododo. Wodona go. Me kawoe doa go? Go ka mewoe wodona go le? Le gododo ƒe akpa dzia, ne da enɔ nya dziwò ko la, dziwò le nye vi dzi ko la, edo dzonu ɖe ali nɔ. Dzonu le ali o. Etsɔ dzonu do nɔ fine. Edo ge ɖe ekɔ nɔ, adoe ɖe alɔnu nɔ, adoe ɖe eklo. Ale be godoe dze ye nye nu yi ke be tso ƒeƒle ge. Ye wòado nɔ le vi dzi ŋɛŋɛŋɛ yi ke be dziwò fɛfɛfɛ. Godoe dze ye ba do nɔ. Ye ba nɔ dodo nɔ kakakaka hena tsitsime. Ke ne le zɔ tsa godoe dze ma koe anɔ gɔme. Dada me medzi be mase nane eme kɔkɔ nyuie. Efia be ame yi ke ƒomeviwoe do wodona go ma na nye vidzɛviwo. Vidzĩ tso wonya dziwò kɔa, ya ko dogbe le le kakaka hena tugbedze yome. Godoe ma, godoe dze ma, dzonu le ali o. Godoe dzea kɔa anɔ agɔme. Womele naneke tsɔ go taflatsi le vidzĩwo me ya wotsɔ vɔvu ye wokɔ le da afɔ dzi kple wotɔ ma ye wokɔ kpo gbɔ. Gake godoe dzi ma ya ko nɔ ado nɔ. Kaka ne le tsi tsa la, godoe dzea koe ya ko la do. Ame ɖe kuku me dzi be ma ase nu nane me le afi ma. Ye be nu ka tae wònye be godi dzẽ ma ye nye go yi ke ɖevia anɔ dodo tso ema yi me ʋu va de asi na eƒe tugbedze me? Nu yi ta ɖe, eyae nye míatsã míabe nu kae? Godi dzẽ ma, eyae nye nyɔnu ƒe nuzazã. Le nya se ma, ye nye nyɔnu tsã be nuzazã. Matso agbote yi ke woto fia wo dodo alo adɔ godoe dzi ma ne ko le tsɔ agbote mele mía mía gbɔ. Eye godoe dzi ma ko doge le le ne vi. Ke ne be yeayi nugba kpli le afi ɖa, hɛ ye le tso yi ke metsi o be nye vi dzi le akɔ wa, hɛ ye le tsɔ vɔvu kpe ɖe ŋuti. Ekpɔa ne ba ne ba gblẽ go nu kple nu mawo ye le tso avɔvu ma ye le kɔ edzrae ɖo. Ko le gatso be godui dzi do nɛ. Dada, nu yi ke mese gɔme nye be ebe ya le miaƒe kɔnu nua, ye ko le be ɖevia nazã. Le mía de. Mía de kɔnu. Akpa dzi Togo pete ko la, godui dzi ye mi zãna. Susu aɖe ɖe li ta be ɖevia ƒe lãme nasẽ loo, ɖevia megalé ayamedɔ o loo alo nu ka tae? Ao, ye nye go. Ok. Yi ke Yehowa Mawu ɖo ɖo míawo mía ɖa koe. Godui ma ya koe. Eye wònye be nyɔnu be nuzazã koa, godui dzi ma ya ko míawo mízãna. Akpe. Yi ke wònye nyɔnu ƒe nuzazã ta, godidzi ma, eya ko miawo miezãna. Ye nye nya yi ke gblɔm Agble le le aƒea me fifia. Aglewo keke mía azɔ ɖe ŋgɔ nenye be ɖetugbivia va tsi ʋu alo fifia ɣeyiɣia me ɖe, nenem nɔnɔme ya kɔnu ya tɔgbi egalia? Ao, megakpɔe. Megakpɔe kpɔ. Ee, ga yi me ke nye ame vidzi ne medzi nyɔnu koa, eyae mezãna. Eyae zãna. Gake yi ke viwo va vi dzi mía mm. tɔtrɔ va nua me vam. Mm. Ok. Dada me dzi be mabia be nenye be míetrɔ be mía a pick up mía míafɔ nu yiwo ke mi gblẽ ɖi mi wɔ tsã mm. yi ke wɔ be mía dzilawo wonɔ lãmesẽ me ʋu va de asi na fifia anyo be míatrɔ ava kui azã le fifia me loo alo míaɖe asi ŋua? Le blemakɔnu ma. Ee, le blemakɔnua nu, godzidze ma ƒe nu ma, ɖe míate ŋu kɔe va fifia ma? Ade mía dzia? Ne dukɔwo nya lɔ ko, ne woawo ŋutɔwo lɔ koa, woazãe. Eyi ke enye nu yi ke Yehowa Mawu tsã da asi ɖe edzi. Elabe nenem ŋgo mawo dodo na taflatsi aɖe loo, menye kɔnue be nyo o. Enye nudzɔdzɔ kpe ɖe mía ŋuti. Gakea, Nenye be dukɔwo katã lɔ̃ be yewoatrɔ dzime agbugbɔ go ma ado ne yewo viwo kaka kple be tugbedze me dzonu anɔ li ne viwo ye godoe anɔ eme ɖe, ne woanya lɔ̃ koa, anyo. Elabe le fifia be nukpɔkpɔ nye anyi me kpɔkpɔ ma, meʋuʋua ta. Ne mekpɔ xexeme, ale yi xexeme le la, meʋuʋua ta be menye alea blema le ya. Ok, gake mekpɔ be fia ne nye be mie tsitsim nyɔnuwo tsitsi ma, nyɔnu ɖetugbivi aɖewo yiwo ke edzi vi ɖeka eve. Mekpɔ be godetsi dze ma nɔna ɖewo si wozãna. Enyo be tugbedzevi aɖa age le ƒe ma me ɖe wòazã godetsia? Enyoa? Enyo. Enyo. Dada, le ego ka nue wònyo? Meɖe kuku nàgba eme na mí vie. Le be ne tugbedzevi ye be le go ma do, le goa dom ɖe, enyo hã. Enyo hã. Enye nu nyui, nye nu dzeame tsã. Ok. Meɖe kuku, leke wònye nu nyui, enu dzeame kɔ fi ma ŋuti nam vie nye kple nye nukpɔlawo míase nane me. Enye nunana Yehowa, le dzɔdzɔmea kɔa, enye nunana be wò nyɔnu la godui dzi ma la do. Yi ke nye nu dzeame. Eye ne le dom tsã la, Le dui ye me ba tso ŋutsu. Mawu medo enyɔ ɖeke be ba tso ŋutsu be nuɖeke agbotɛ kple numɔ nado. Ke boŋ numa nunana ma ke Yehowa Mawu na mí ye mí zãna le blema. Ne le tsɔe kɔa, enye nudzeame tsa Yehowa Mawu tsa la yra. Akpe. Enye enudzeame tsa yi ke Yehowa Mawu ayra wò. Ee, enye nudzeame be Yehowa Mawu ayra wò. Akpe ta nɔvinye ɖetugbivi, nɔvinye yi ke dzi vi ete kple vidzidzia. Dada be anyo be egododo ƒe wɔna ma anye nane yi ke ɖetugbiviwo míakɔ de edɔwɔna me. Enyo ebe eɖo atsyɔ̃. Ɖewomahi edo go ma le teƒe aɖe, evelia aɖe kpɔe yi wòbe o, ewò woɖe adze no. Ŋkee dzɔ nèkɔ godoetsi dze ma dodom wò ɖetugbivi zikpɔa ma. Menya dze ƒe nyae o. Dada gbɔgblɔm be eŋua enu nyui wònyo. Ewɔe be wò nyɔnua ŋutiwò akɔ. Enye nu nyui le Mawu gbɔ ta wɔ be wò ŋutiwò akɔ. Pa ɖasi ma axɔ nya mamlɛa tso grama gbɔ hafi ne mía atrɔ akɔ wɔna ade exɔ me. Eyi ke mɔda mesi be enu ma enyo pa. Mía fifia viwo, nenye be woɖo mí fia zi dzia, míedina be míayi teƒe aɖe ava xɔ nane kpe fia zia. Enyoa? Ye menye ne le wò nukpɔkpɔ nu ɖe abe blema nuteƒekpɔla kple fifia teƒekpɔla ɖe, menye yawoe nye nanewo yi ke wɔe be míaƒe eduviviwo metsitsim oa? Alo leke kpɔe? Ah, ebe woɖo wò fiae vɔ. Efia ma wode ɖoa, enye bubunu gã aɖe. Woyɔ wò be le nye fia. Hafi nàgato teƒe ɖe be yi ɖe nu ɖe dzi ƒaa. Menyo. Ebe tsi le nye fia ma kɔa, Yehowa Mawu tsa da asi ɖe edzi. Elabe dziɖuɖu kpakple fiawo la, Yehowa Mawu ya ta Mawu ŋutɔ gblɔ be mide bubu wo ŋuti. Le nya se ma? Eya ta bubu gã aɖe le ŋuti magatɔ fi ɖeke be yi ɖe nu ɖeke dzi o. Ebe bubu gã aɖe ele ŋuti o ta megahiã be nàgato teƒe bubu aɖeke ne nàva yi ɖe naneke dzi ƒo. Ɖo ŋku edzi be yi ke míedze nya gɔme kple efiaɖoɖo ƒe ewɔna, egblɔ be eye ye ŋutɔ ye tɔ ɖi yewokɔ dze egɔme le blema mea, eyi ke asi su edzi kpoa, wodii xɔ. Nu yiwo ke yi dzi le xɔ ma ye nye agbo ɣi futafuta ɖe yi ke wotso gake eyi ke yi dzi le xɔ me wokɔ wɔea, nyemekpɔ teƒe o gake etsi ŋku dzi nɛ be wotso agbo yi ke womeyi teƒe bubu aɖeke wɔ nu fiti aɖeke akɔ kɔ ɖe zikpuia dzi o yi ke nye alẽ agbotsu ye nye nu yi ke wowu le gbe ma gbe. Yi ke wowɔ vɔ woɖee le xɔ me, wokɔ xexi ŋgɔnɔla nɔ ŋgɔ hafi wokplɔe tsa le edua me. Megbɔna dada yi ke wokplɔm tsa ɖe, ɖewo di palanquin ma nu yi ke wonɔ efiawo kɔm ɖe eme ɖe edzi. Etsa wowɔnɛ. Tsatsatsatɔwo la, wokɔnɛ ɖe afakɛ me. Mía mi yɔ be afakɛ. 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 Ee, wokɔnɛ ɖe afakɛ me. Gake le tɔ ɖe nye la, womekɔe ɖe afakɛ me mekpɔ. Ɖevi me mele. Gake la, me ɖe sia ɖe le ŋkunye dzi. Womekɔe ɖe afakɛ me ta mekpɔ o. Womekɔ eƒe aŋkɛ ɖe afakɛ me o. Efia be afakɛa, edepend ɖe efia ƒe ɖoƒe hafi woakɔ ɖe eme. Ee, gake la, nye mekpɔ nu yi ke le kpɔ mekpɔ be aɖaseɖigbe mele. Elabe medo gbe ɖa na fia, do gbe ɖa kafi mi dze dɔ gɔme. Ta wobe mia be ɛ etsɔ na gadze ʋɔnudɔdrɔ̃ me o. Eya ta nu yi ke mekpɔ ya tutue ma mekpɔ. Akpe na enye ƒe enukpɔlawo yi ke angle ele aƒea me le mía gbɔ. Enya yiwo ke ele esi eku ɖe egododo kpakple le blema kpakple efiaɖoɖo le blema yae nye eya wòɖe edzi na mí ɖeka ɖekae. Yi ke enukpɔlawo nɔ gbɔnye. Ekpɔ nyɔnu ya agbledela wònye. Nyɔnu ya eviawo katã agble wodena. Mamayɔviwo katã agble hafi ɖewo dodom le eme. Madi be nàkpɔe ɖa. Agbeligble eka ɖeka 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 wuiatɔ̃ kple edzivɔ ye le esi. Medo goe le agbeligblea me. Enye nukpɔkpɔ. Ebe yemezãna gbewumatsi o. Ne ezã gbewumatsi ne ya ke ye dzudzɔ agblea. Nenye be tractor ya nya va dubui ne ye ko ye ŋutɔ ye tɔ agbeliti aɖe me. Ta nenye be le afi aɖe míakpɔm angle le aƒea me, exɔ ƒe ɖeka ɖeka 100 years of age, ega agble dem. Ta mahiã be ne kpekpeɖeŋu aɖe lia míakɔ nɛ. Ele village aɖe me yi ke kaɖi mele fi ma o. Gake all the time a eƒe nuɖuɖu tsona villagea me vana awu dome dukɔa, eyina ɖe ɖeɖedo, eyina ɖe kpeve, eyina na amewo katã le villagea me. Ta anyo be nàkpe ɖe mía ŋuti yi ke míado alɔ angle be wòate ŋu agbe didi le mía gbɔ. Ese nane me nam ɖa ɖe. Akpe no. Se egɔme nye nukpɔla ame yiwo ke wɔe be ewɔna ya ete ŋu do gbɔ le ɣeyiɣi nyuietɔ dzia, woawoe nye Palm Royal Gardens, woawoe ele megbe na mí. Eyi ke teƒe ma, àkpɔ nuɖuɖu nyuietɔ aƒle, aha fafawo. Teƒea efa eyi ke àte ŋu nɔ teƒe ma abu tame ade ŋugble awɔ nane le woƒe agbe ŋuti. Eyi ke megagblɔm nua, megada akpe na ame yiwo ke enɔ megbe nam yi ke wɔna eva etua. Enye Solartech Energy, woawoe nye ame yiwo ke ele megbe. They are into installation and backup system. Ta dzagbagba ne le village yi ke kaɖi mele gbɔ oa, solar system panel la aɖo gbɔ ne nya ƒo ka na wo ko woa awɔe na wo yi ke adze ŋuwò. Meda akpe no, nɔ mía gbɔ nakpɔ wɔna mamlɛa wòade to. Ɖo ŋku edzi be ŋkɔnye nye Isaiah Mills Adeku. Bye bye. Eyɔ fofovi gbedɔ ɖe ɔrɔ ya do we ne atisu atigã ke ne le tia. Wedana titɔ ae. Dadavi gbedɔ ɖe ɔrɔ ya do we ne atise atigã ke ne le tia la. Wedana titɔ ae. Be fofovi gbedɔ ɖe xɔ ya do we.